Kera chitariki 29 chi'omotienyi omotang'ani kera omwaka nigo rikoba rituko ri'ogochengera obotumeki bwe chinguru chi'omorero, echio chire chingiya ase Mwanyabanto naboigo ense. Rituko rimanyekanete buna International Day of Clean Energy. Nigo bono egati y'abanainchi korwa ase ekaunti ya Nyamira abwo babeire abatumeki be chinguru echio chi'omorero na korora obuya bwaye Babeire bagwesokia na korua obosemi bwabo igoro y'obotumeki obo. Moriketi korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara noroboti orwo ase oboime. Chitariki 51 chi'omotienyi omotang'ani kera omwaka, nigo rituko eri iga ribekire ensemo ri'ogochengera obotumeki bwe chinguru chi'omorero chingiya gochia ase mwanyabanto naboigo gochia ase ense gose International Day of Clean Energy. Ase amatuko a bwango iga, ogoonchoreria kwerire nigo kwagenderera koba gokoenekigwa ime y'ense engima, okwo egotebekana gokoretwa kobwatekana amo nobotumeki bwe chinguru chi'omorero chimbe, buna bono ogotumeka ebibeye bibikobwatoka amarioki, ogosamba amakara, ogotumeka chinko egati y'ayande ayio abanainchi bagenderere koba bagosemigwa gotayatumeka. Obotumeki bwa ebibeya na obotumeki bwe chinko Buna naye tiga goteba ebi bore expensive, buna bono emete, kogecha omote korwa gose nase atambe gose nkorwa roche na koyoikia mpaka ka, konyora ore ng'a yatumekire chibesa chinyinge. Egento kende gia kabere, ogoiteka okwo kwa emete ngochia kore bwasiri cab gwatiga carbon yaichora aseee ase environment, erinde kwamanya konyora ng'a ekero carbon yaichoire ase environment, kwanyora ng'a riria riasarekire. Robert Momanyi Ichwara noyomo bw'abamenyi korwa ase ekaunti iga ya Nyamira, oyio ogotoenekeria ng'aki abere gagotumeka ebiogas eyio koreng'ana amo nere yagenderere koba gekomotoria anene korwa ase obotumeki bwe chinguru chi'omorero buna agotoerera. Ebiogas ngokonyere sana buna ndoche korwa nanyeroseti 2021 ndoche yankonyire sana chinko. Alafu na egasi buna egasi eye ende tokogora nanye gochachi, eye nabwate nabo nyegachete nyomba aria, nabo echire nyomba chii omotungi one o 13 kg, na oyo o 6 kg nabo nyegachete nyomba ase eng'encho to tobwati gasi, bono egasi eye nabo ndoche ngonkonyere buya, na chise chibesa nare gotu gotumia ase okoo ase ogochachi egasi tindi gotumia, nabo okonyora ng'a nasavire. Egasi eye ande ake bare bagoteba ng'a ebwate erioki ribe gose gotiokere buna aye okoyetumeka naki? Aya egasi teri teri nabo egasi ya kawaida, tebwatiii tebwati rioki, teri gotioka, omanyete abanto bande ngoteba bare ng'a ngotioka ere esike, lakini teri gotioka, na egasi ya kawaida naende omorero oye, nabo ore strong kobua eyende, naende egokora egasi buya. Gokwana amo na Ndizi TV nigo akoerera enchera ase amatuko amagega agenderete koba gagoetera eng'ai ase ogotumeka chinko, egento koreng'ana amo nere kiirerete ogotumeka enibo enyinge. Ko ase bono nigo are na ekio akwegokeria kobwatekana amo nobotumeki oboiga bwe biogas. Nabwate akarumu gete ase nagatumire chinko, nabo chiare kong'ira chibesa kogenda kogora chinko, kogora gose kogenda kogecha omote roche okowatie ne chibesa nabo okoira egasi. Lakini bono buna korwa nchake gotumia egasi, ndoche ng'a tindi gosumbuka korigia inko. Omari Nyambane nere noyomo oyio ogotumeka chinguru chi'omorero echiga chire chingiya, ase agendererete koba gagotumanyia obotumeki obo iga, na nene kobwatoka obobe bw'obotumeki bwe chinguru echi chi'omorero chi'amatuko amagega. Egento boigo Penora kwamboka oyo boigo ogotumeka esola akoerera. Ekero twagatumire ebibeya kare, okonyora kwarenge ng'a abanto nkorwara barenge amarwaire buna asthma, ekiagera erioki riria buna riare gocha, omonto akona kong'usa siku hizi buna togotumia estima, nabo okonyora ng'a estima tebwati rioki riria, estima na oborabu. Bono kesa nchake gotumeka esolar, ndoche ng'a nabo nde buya, though during rainy season like this time, okonyora embura egotwa the whole day, ntori konyora mogaso, kwanyora rirorio bono ntori tai teri gotokonya. Lakini ekere eweather ere engiya, omogaso ore ororo through out, etai egotokonya nabo togoka botuko mpaka mambia ntori korimia, igo netokonyete. Igo nkohimiza abanto, oyo ogotumeka ekero yoka bono atige atumeke esolar, esolar ere much better naende cheaper nonye ekero abana bagosoma teri koba affect. Nogosemeria ng'a goika omwaka chilifu ibere na 25, yaani 2050, buna egesaku ki'omogusi ngechi konyara koba gegotumeka chinguru chi'omorero chingiya, erio korenda amazingira egento kerache konyara koba gekorenda riire buna enchera eyemo y'okwegendereria. Eyio nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa ase ekaunti ya iga ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.